A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Dongh gaengh nyanc hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc seix hnyouv, oix zuqc sou wuov yiem Ziouv Tin-Hungh nyei en. Dongh mbuo zuqc buangh maaih ziangh hoc gengh jiex maaic hingh, mv baac Ziouv maiv guangc mbuo, maiv bun mbuo zuqc seix jiex ndaangc. Seix hnyouv ziangh hoc mbuo zuqc kaux Ziouv nyei en, maaih Ziouv yiem leiz, maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc, mbuo zuqc bungx hnyouv weic maaih Ziouv ziux gouv jienv mbuo. Yie mbuo nyei hnyouv maiv hnamv buangh zuqc haaix nyungc seix hnyouv. Dongh ndortv hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc nyei, maiv haih fungc zoux, buangh nyei buangh liuz jiex daaih, maiv gaengh zaih maanc, hoic hnyouv daaih zoux kuv sic, buangh nyei yietc zungv jiex nzengc, yiem naaiv mingh mbuo maiv orn-lorqc. Mbuo gunv bungx hnyouv bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ninh maiv guangc mbuo, haih benx guh hanh nyei dorngx. Ziouv nyei baengh orn oix nziex jienv mbuo nyei maengc. Yiem naaiv jiex mingh wuov douh, maiv duih bouc sienx wuonv jienv mingh. Dongh ndortv hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc nyei, maiv haih fungc zoux, buangh nyei buangh liuz jiex daaih, maiv gaengh zaih maanc, goiv hnyouv daaih zoux kuv sic, buangh nyei yietc zungv jiex nzengc, yiem naaiv mingh mbuo maiv orn-lorqc. Mbuo gunv bungx hnyouv bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ninh maiv guangc mbuo, haih benx guh hanh nyei dorngx. Ziouv nyei baengh orn oix nziex jienv mbuo nyei maengc. Yiem naaiv jiex mingh wuov douh, maiv duih bouc sienx wuonv jienv mingh. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm deic-bung. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yiem longx nyei fai? Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, bun mbuo aengx maaih qangx jiu tong yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Jiex daaih mbuo maaih qangx duqv buangh doic yiem domh mienh wuic laanh orn laanh nyei hnyouv, maaih qangx duqv laanh ceix laanh. Laengz zingh Ziouv, mbuo aengx haih duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih orqc. Maiv gunv mv duqv buatc mbuo mienh muoz-doic, mv baac se hnyouv yaac jangx taux nyei, yaac haiz longx hnyouv haic dongh mbuo mienh muoz maaih qangx duqv koi muangx dienx taaih nyei waac. Maaih ziex dauh dongh maaih qangx duqv maaih buonc tengx jienv laanh ceix laanh nyei jauv, tengx jienv zorc, tengx jienv yie mbuo ndau wuov hoqc hiuv fu-sux Tin-Hungh nyei jauv hlo jienv faaux. Naaiv caamx nyei ziangh hoc se mbuo gorngv taux ndau wuov maaih sienx fim nyei mienh yiem Ging-Sou. Liuz jiex daaih mbuo duqv mangc taux maaih sienx fim nyei mienh camv dauh, dongh njaaux mbuo taux gorngv mbuo oix zuqc hnangv haaix nor maaih sienx fim fai maaih noic diev weic mbuo buangh nyei jauv. Mv baac ih hnoi aengx gorngv borqv jienv aengx mangc yietc dauh nyei ziangh maengc, dongh benx yietc bung ndau fai benx mbuo hoqc hiuv dongh maiv maaih noic diev nyei jauv, maiv maaih noic diev nyei mienh se hnangv haaix. Liuz ninh mbuo oix zuqc buangh nyei se hnangv haaix. Ninh mbuo maiv maaih noic diev ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac. Ninh mbuo zuqc buangh nyei jauv se hnangv haaix. Weic naaiv oix bun mbuo lomh nzoih koi Ging-Sou nyei waac oc. Haaix dauh maaih Ging-Sou bun mbuo lomh nzoih koi yiem Da'yietv Saa^mu^en 13 zaang da'8 mingh taux 14 yiemc oc. Da'yietv Saa^mu^en 13 zaang da'8 mingh taux 14 yiemc. Dauh baav mienh muoz gorngv, Fin-Saeng aac, gorngv donc deix, gorngv i ziex nzunc bun ninh mbuo haih lorz duqv buatc. Nzunc baav gorngv yietc nzunc hnangv haiz siepv haic. Dauh baav caux lorz maiv gaengh buatc orqc. Laengz zingh dongh mbuox taux orqc. Da'yietv Saa^mu^en 13 zaang da'8 mingh taux 14 wuov yiemc. Da'yietv Saa^mu^en 13 zaang da'8 mingh taux 14 yiemc oc. Buatc liuz nor, mbuo lomh nzoih doqc Ging-Sou gorngv, Saulo yiem wuov zuov siec hnoi ziux Saa^mu^en dingc nyei ziangh hoc, mv baac Saa^mu^en maiv gaengh daaih Gin^gaan. Baeqc fingx ziouc jiez gorn mingh nzaanx aqv. Hnangv naaic Saulo gorngv, Gunv dorh buov ziec nyei ga'naaiv caux ziec weic jiu tong nyei ga'naaiv daaih yie naaiv. Saulo ziouc fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv. Saulo jangx-jangx fongc horc buov ziec liuz, Saa^mu^en ziouc taux daaih aqv. Saulo cuotv mingh zipv caux ninh gorngv wuic buangh waac. Saa^mu^en gorngv, Meih zoux haaix nyungc sic laeh? Saulo dau, Yie buatc baeqc fingx guangc yie mingh nzaanx, meih yaac maiv ziux meih dingc nyei hnoi daaih. Fi^li^saa^die Mienh yaac gapv zunv yiem Mikv^maatv. Yie ziouc gorngv, Ih zanc Fi^li^saa^die Mienh oix daaih Gin^gaan caux yie mborqv jaax. Yie maiv gaengh duqv tov Tin-Hungh korv-lienh. Yie ziouc haiz oix zuqc aapv ganh fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv. Saa^mu^en gorngv mbuox Saulo, Meih zoux hngongx nyei sic aqv. Meih maiv ei jienv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, jiu bun meih nyei lingc, dongh Ziouv hatc ziangx bun meih nyei lingc. Se gorngv meih ei nor, ninh zungv oix bun meih caux meih nyei zeiv-fun yietc liuz gunv I^saa^laa^en Deic-Bung. Mv baac ih zanc meih nyei hungh hoc maiv haih yiem lauh. Ziouv lorz buatc laanh mienh maaih hnyouv hnangv Ziouv ganh nyei hnyouv nor, yaac liepc ninh zoux bieiv zeiv gunv Ziouv nyei baeqc fingx, weic zuqc meih maiv ei jienv ninh hatc nyei waac zoux. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih, hlo hlang nyei Ziouv. Laengz zingh Tin-Hungh dongh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Ih hnoi yie mbuo doqc liuz Ging-Sou nyei waac, yie mbuo tov Singx Lingh porv mengh, bun yie mbuo haih mengh baeqc taux Ziouv nyei hnyouv, dongh Ziouv fiev naaiv yiemc Ging-Sou. Maaih haaix nyungc dongh Ziouv oix njaaux yie mbuo? Maaih haaix nyungc dongh Ziouv oix mbuox yie mbuo haih zoux horpc Ziouv nyei hnyouv? Maaih haaix nyungc dongh Ziouv njaaux yie mbuo oix zuqc maaih noic nyei jauv? Tov Singx Lingh ganh tengx oc. Ziouv aac, yie mbuo yiem naaiv koi hnyouv zipv meih nyei waac, koi normh muangx meih nyei waac, bun yie mbuo zipv meih nyei fuqv, bun yie mbuo haih henv faaux yiem sienx fim nyei jauv. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz, laengz zingh Tin-Hungh. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou mbuo buatc taux Saa^un benx yietc dauh zoux nyungc zeiv maiv maaih noic diev nyei mienh. Jiex daaih mbuo mangc taux Saalaai. Saalaai benx yietc dauh dongh maiv maaih noic diev zuov Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Weic naaiv ninh daav za'eix oix maaih gu'nguaaz ei ninh hnamv cuotv nyei za'eix, weic zuqc ninh za'eix cingx daaih doix-dekc caux Tin-Hungh nyei za'eix. Ih hnoi mbuo oix mangc taux Saa^un nyei ziangh maengc. Saa^un ninh jiez gorn ninh nyei ziangh maengc, Tin-Hungh ginv ninh liepc ninh daaih benx hungh yiem gunv I^saa^laa^en Mienh. Mv baac daaux nzuonx setv mueiz ninh nyei ziangh maengc, ninh nyei hnyouv leih go Tin-Hungh, gunv zoux gunv leih go jienv Tin-Hungh mingh, zoux bun ninh hnangv haaix nor maiv maaih noic diev, zoux bun ninh maiv haih bun Tin-Hungh longc duqv ninh nyei ziangh maengc. Weic naaiv Ging-Sou dongh mbuo doqc liuz naaiv yiemc Ging-Sou gorngv taux ninh maiv maaih noic diev nyei jauv hnangv haaix. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc Saa^un ninh nyei hnyouv, ninh maiv ei jienv Ziouv nyei lingc zoux. Yiem 13 wuov yiemc, Saa^mu^en gorngv mbuox Saulo, Meih maiv ei jienv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, jiu bun meih nyei lingc, dongh Ziouv hatc ziangx bun meih nyei lingc. Ziouv hatc ziangx bun Saulo zoux nyei lingc se hnangv haaix? Loz-hnoi I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh liepc nyungc-nyungc ndau wuov maaih yietv maaih nyeic nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv zoux ndau wuov hungh nyei gong se yietc nyungc. Zoux ndau wuov sai mienh buov ziec bun Tin-Hungh nyei gong se longc jienv nyei yietc nyungc. Weic naaiv mv baac Saulo fai Saa^un naaiv, ninh maiv hietv hnyouv taux naaiv deix jauv, maiv ei jienv Tin-Hungh liepc fai paaiv daaih nyei lingc zoux. Weic naaiv ninh zoux hungh, ninh maiv leiz mingh buov ziec bun Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh a'hneiv se oix zuqc longc sai mienh mingh buov ziec bun Tin-Hungh. Mv baac ninh hnangv haaix nor, ninh maiv zoux ei Tin-Hungh hatc nyei waac. Ninh maiv zoux ei Tin-Hungh paaiv nyei lingc. Yiem Hipv^lu Sou da'5 zaang da'4 yiemc, Hipv^lu Sou da'5 zaang da'4 yiemc gorngv, Maiv maaih haaix dauh haih taaih ganh zoux gauh hlo jiex nyei domh sai mienh, se Tin-Hungh paaiv ninh zoux hnangv paaiv Aalon nor. Maiv maaih haaix dauh haih zoux hlo jiex nyei domh sai mienh cuotv liuz Tin-Hungh ganh paaiv. Maiv maaih haaix dauh haih zoux sai mienh cuotv liuz Tin-Hungh ganh paaiv. Naaiv yiemc Ging-Sou nuqv jienv gorngv taux Ziouv Yesu se dongh Tin-Hungh paaiv daaih zoux ndau wuov domh sai mienh yiem zuangx mienh mbu'ndongx. Mv baac naaiv yiemc Ging-Sou yaac nuqv jienv njaaux mbuo hiuv duqv gorngv, maiv maaih haaix dauh haih bouh ganh zoux sai mienh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Yiem Saa^un nyei wuov norm ziangh hoc, Tin-Hungh maaih leiz gorngv Lewi wuov fingx fu-sux Tin-Hungh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, benx mbu'ndongx mienh, benx domh sai mienh yiem mbu'ndongx mienh dorh baeqc fingx nyei buov ziec nyei ga'naaiv daaih buov ziec yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Liuz caux Tin-Hungh jiu tong, tov Tin-Hungh nyei korv-lienh njiec yiem ninh mbuo nyei baeqc fingx nyei mienh nyei maengc. Weic naaiv, naaiv se benx ndau wuov sai mienh nyei gong. Mv baac ndau wuov Saa^un hnangv haaix nor? Saa^un maiv ei jienv naaiv deix Ziouv Tin-Hungh nyei lingc zoux, mv zeiz ei jienv Tin-Hungh hatc nyei waac zoux. Ninh hnangv haaix nor? Ging-Sou gorngv, Saulo gorngv, Gunv dorh buov ziec nyei ga'naaiv caux ziec weic jiu tong nyei ga'naaiv daaih yie naaiv. Saulo ziouc fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Saulo maiv gunv ninh zoux hungh maaih qaqv maaih hatc maaz gunv lungh ndiev yiem ninh nyei ziangh hoc gunv nzengc I^saa^laa^en Mienh, maiv maaih haaix dauh gauh hlo ninh yiem I^saa^laa^en nyei deic-bung. Mv baac ninh la'kuqv gorngv, ninh hnamv daaih ninh haih zoux duqv nyungc-nyungc, maiv gunv Tin-Hungh nyei leiz hnangv haaix, ninh yaac haih zoux duqv nzengc. Ninh la'kuqv gorngv Tin-Hungh gauh hlo jiex ninh. Ninh cingx daaih hnamv cuotv ninh zoux hlo jiex. Ninh funx gorngv ninh zoux hlo jiex. Weic naaiv ninh ndau wuov maiv taaih Tin-Hungh nyei lingc, maiv taaih Tin-Hungh nyei buov ziec nyei leiz-nyeic. Weic naaiv ninh zoux nyei jauv zoux hoic zuqc ninh ganh, weic zuqc ninh maiv noic diev. Ging-Sou gorngv, Saulo corc yiem wuov Gin^gaan yietc zungv baeqc fingx yiem zuov jienv zuov siec hnoi. Mv baac Saa^mu^en mv gaengh taux, weic zuqc buov ziec nyei jauv se benx Saa^mu^en zoux nyei buonc. Saulo ninh oix naaic Tin-Hungh, ninh nyei hnyouv beqv jiex ndaangc mingh. Ninh oix naaic Tin-Hungh gaax horpc zuqc hnangv haaix nor zoux. Mv baac ninh zoux nyei jauv ninh zoux dorngc, weic zuqc ninh maiv maaih noic diev zoux ei Tin-Hungh nyei lingc. Ninh zoux jiex ndaangc dongh Tin-Hungh bun ninh zoux nyei. Ninh zoux dongh Tin-Hungh maiv bun ninh zoux. Ninh maiv leiz zoux buov ziec nyei ga'naaiv. Maiv maaih leiz buov ziec ninh yaac hnangv nor buov ziec ga'naaiv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc maaih yietv maaih nyeic, nyungc-nyungc maaih leiz. Weic naaiv se gorngv mbuo maiv zoux ei jienv leiz-nyeic dongh Tin-Hungh bun mbuo zoux nyei, mbuo zoux waaic Tin-Hungh nyei jiu-baang, zoux waaic Tin-Hungh nyei ndo wuov sienx nyei mienh. Saa^mu^el mbuox Saa^ul hnangv haaix nor gorngv, 14 wuov yiemc, Ih zanc meih nyei hungh hoc maiv haih yiem lauh. Ziouv buatc laanh mienh maaih hnyouv hnangv Ziouv ganh nyei hnyouv nor. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic Saulo fai Saa^ul hnangv naaiv zoux, ih zanc ninh nyei hungh hoc maiv haih yiem lauh, weic zuqc ninh maiv muangx maiv ei Tin-Hungh nyei lingc zoux. Ninh zoux ceng-hlo nyei hnyouv, maiv maaih noic diev nyei hnyouv, zoux hoic zuqc ninh ganh nyei hungh hoc, zoux hoic zuqc ninh ganh nyei ndo wuov ziangh maengc. Ninh hnangv naaiv zoux, zoux bun Tin-Hungh lorz buatc ganh dauh dongh div ninh, dongh maaih hnyouv hnangv Ziouv. Weic zuqc naaiv norm ziangh hoc Saa^ul nyei hnyouv se maiv hnangv Ziouv. Hnyouv hnangv Ziouv maaih haaix nyungc eix leiz? Maaih ziex nzunc se gorngv mbuo mangc Ging-Sou, mbuo buatc gorngv taux hnyouv hnangv Ziouv. Hnyouv hnangv Ziouv se doix nzengc Ging-Sou nyei waac. Mbuo maaih hnyouv hnangv Tin-Hungh. Tin-Hungh hatc nyei waac, Tin-Hungh njaaux nyei jauv, se mienh oix ei jienv yaac taaih Tin-Hungh nyei leiz. Naaiv se maaih hnyouv hnangv Ziouv. Saa^ul maiv leiz buov ziec, ninh yaac hiuv duqv gorngv ninh nyei hnyouv hnangv Ziouv, ninh yaac maiv la'guaih zoux naaic deix jauv. Ninh yaac maiv la'guaih haih buov ziec, mv baac daaux nzuonx ninh maiv zuov Saa^mu^en, maiv zuov ninh mangc faix naaiv deix jauv. Ninh mangc jiex gorngv hnamv daaih maiv benx haaix nyungc liuz, ninh zuqc heuc ndo wuov baeqc fingx dorh buov ziec nyei ga'naaiv daaih. Ninh ganh haih zoux duqv nyei. Ninh maaih hnyouv ceng-hlo weic oix zoux ei ninh ganh hnamv cuotv, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv ninh zoux hungh, ninh zoux hlo jiex, ninh oix zoux haaix nyungc yaac duqv. Naaiv se bieqc hnyouv dorngc ndo haic nyei bun Saa^ul. Weic naaiv zoux hoic zuqc ninh ganh nyei ziangh maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo yiem naaiv baamh gen lungh ndiev mienh, mbuo mouz laanh mienh oix zuqc zuov Tin-Hungh, oix zuqc kaux Tin-Hungh nyei za'eix, oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, oix zuqc ei jienv Tin-Hungh liepc daaih nyei leiz-yietv leiz-nyeic zoux. Mbuo maiv haih zoux ei mbuo ganh nyei hnyouv. Mbuo maiv haih zoux dongh mbuo hnamv daaih horpc naaic deix jauv. Ninh maiv doix Ging-Sou nyei waac, se hnangv Saa^ul nor. Saa^ul hnamv daaih se gorngv ninh buov ziec nor, haih yuoqc duqv baeqc fingx mienh nyei hnyouv, weic zuqc naaiv norm ziangh hoc baeqc fingx hnyouv nzaanx, jiez gorn biaux fai leih ninh mingh go gamh nziex, weic zuqc maaih Fi^li^saa^die mingh yiem jienv fatv nyei, oix caux ninh mbuo mborqv jaax. Weic naaiv ninh oix zuqc buov ziec weic yuoqc baeqc fingx mienh nyei hnyouv. Ninh hnamv daaih naaiv nyungc za'eix haih baeng zuqc baeqc fingx, bun baeqc fingx haih caux jienv jorm hnyouv bun ninh, liuz bun ninh haih mv zuqc gamh nziex. Mv baac ninh hnamv naaiv deix jauv se dorngc. Ninh zoux nyei jauv se dorngc leih go. Ziouv Tin-Hungh gorngv ninh maiv taaih Ziouv nyei lingc. Saulo ganh gorngv, yiem 11 wuov yiemc, Saulo dau, Yie buatc baeqc fingx guangc yie mingh nzaanx. Meih yaac maiv ziux meih dingc nyei hnoi daaih. Fi^li^saa^die Mienh yaac gapv zunv yiem Mikv^maatv. Yie ziouc gorngv, Ih zanc Fi^li^saa^die Mienh oix daaih gin-gaan caux yie mborqv jaax. Yie maiv gaengh duqv tov Tin-Hungh korv-lienh, yie ziouc haiz oix zuqc aapv ganh fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv. Oix zuqc aapv ganh fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv. Ninh jaiv sin, ninh hnamv daaih naaiv nyungc za'eix haih bun baeqc fingx jorm hnyouv, liuz bun ninh ganh haih jorm hnyouv, oix hiuv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor hnamv. Mv baac ninh hnamv maiv zaaic fai ninh la'kuqv nyei, se ninh maiv maaih leiz buov ziec bun Tin-Hungh. Maiv gunv ninh buov ziec, Tin-Hungh yaac maiv dau ninh nyei waac, weic zuqc ninh maiv ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux. Liuz ninh zoux nyei jauv, Tin-Hungh maiv haih a'hneiv ninh zoux nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc Tin-Hungh a'hneiv mbuo nyei maengc, se mbuo zoux ei jienv Tin-Hungh nyei hatc nyei waac zoux. Maiv gunv mbuo hnamv daaih naaiv nyungc za'eix fai naaiv diuh jauv haih zoux bun mbuo jorm hnyouv, haih zoux bun baeqc fingx fai zuangx mienh muoz-doic jorm hnyouv, mv baac se gorngv naaic maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix nor, Tin-Hungh maiv a'hneiv. Maiv zeiz Ging-Sou njaaux mbuo zoux nyei jauv nor, Tin-Hungh maiv a'hneiv. Tin-Hungh maiv a'hneiv Saa^ul buov ziec nyei ga'naaiv. Daaux nzuonx Tin-Hungh hnangv haaix nor bun ninh ndortv dongh ninh zoux jienv hungh nyei ziangh hoc. bun ninh nyei hungh hoc maiv haih yiem lauh, weic zuqc ninh nyei hnyouv maiv hnangv Tin-Hungh nyei hnyouv mi'aqv. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih lorz yietc dauh dongh maaih hnyouv hnangv zuangv Tin-Hungh daaih div ninh. Saa^un maiv maaih noic diev, maiv haih zuov duqv Tin-Hungh nyei douc waac mienh, Saa^mu^en, daaih buov ziec bun Tin-Hungh. Ninh ganh hnamv buov ziec bun Tin-Hungh, dongh maiv maaih leiz zoux nyei jauv. Weic naaiv zoux bun ninh zoux hoic zuqc ninh ganh nyei maengc, zoux hoic zuqc ninh ganh nyei hungh dinc, zoux hoic zuqc ninh ganh nyei baeqc fingx. Hnamv nyei jiu-baang mienh muoz-doic aac, ih hnoi maaih haaix nyungc nyei fai dongh mbuo maiv maaih noic diev, maiv zuov Tin-Hungh nyei ziangh hoc, zoux jiex ndaangc dongh Tin-Hungh oix bun mbuo zoux nyei jauv, zoux jiex ndaangc dongh Tin-Hungh paaiv fai Tin-Hungh hatc mbuo zoux nyei dorngx. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnyouv, bun mbuo haih taaih Tin-Hungh, hiuv duqv gamh nziex Tin-Hungh, hiuv duqv taaih Tin-Hungh hatc nyei lingc, hiuv duqv taaih Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh njaaux nyei jauv. Saa^un benx yietc dauh zoux nyungc zeiv bun mbuo hiuv duqv gorngv taux maiv taaih Tin-Hungh hatc nyei waac oix zuqc buangh nyei hnangv haaix. Maiv taaih Tin-Hungh njaaux nyei waac, maiv zoux dongh Tin-Hungh bun zoux nyei jauv, fai zoux dongh maiv leiz zoux nyei gong, bun mbuo hiuv duqv taux oix zuqc hnangv haaix nor muangx yaac faix fim taux naaiv deix jauv. Weic naaiv ih hnoi mbuo hoqc hiuv nyei, mbuo duqv hiuv taux Tin-Hungh nyei lingc, Tin-Hungh hatc nyei gong-buonc ndau, bun mouz laanh mienh se maiv fih hnangv. Weic naaiv Saa^un maiv maaih noic diev. Ninh buov ziec bun Tin-Hungh, mv baac ninh buov ziec nyei ga'naaiv Tin-Hungh maiv a'hneiv, weic zuqc ninh maiv maaih leiz buov ziec bun Tin-Hungh. Weic zuqc buov ziec se benx sai mienh nyei gong. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx meih caux yie, bun mbuo zuov Tin-Hungh nyei hnoi, zuov Tin-Hungh nyei ziangh hoc, yaac zuov Tin-Hungh nyei mienh, dongh Tin-Hungh hatc ei jienv Tin-Hungh nyei lingc. Mbuo janx zuqc yiem jiu-baang gu'nyuoz, mbuo hiuv duqv gorngv maaih ziex nyungc gong dongh Tin-Hungh bun mbuo liuc leiz. Weic naaiv bun mbuo a'hneiv fu-sux Tin-Hungh. Mv baac nzunc baav nyungc baav gong Tin-Hungh za'gengh lengc jeiv ginv dauh baav weic fu-sux Tin-Hungh. Weic naaiv se gorngv Tin-Hungh ginv meih zoux fin-saeng yiem jiu-baang, ginv meih liuc leiz maaih buonc dorh Ging-Sou, njaaux Ging-Sou, mbuo oix zuqc ziepc zuoqv longc hnyouv zoux mbuo nyei buonc, longc nzengc hnyouv fu-sux Tin-Hungh, longc nzengc hnyouv mbenc dongh mbuo horpc zuqc zoux nyei, dongh mbuo haih maaih ziangh hoc zoux duqv nyei. Weic naaiv se ziepc zuoqv ei jienv Tin-Hungh hatc bun mbuo zoux nyei gong nyei buonc. Liuz tov Tin-Hungh tipv qaqv bun mbuo hoqc hiuv jiex daaih naaiv deix ziex laanh mienh muoz-doic yiem Ging-Sou dongh ninh mbuo benx nyungc zeiv taux ninh mbuo nyei ziangh maengc, dongh ninh mbuo buangh nyei jauv, ninh mbuo maaih noic diev jienv yaac zoux ei Tin-Hungh nyei waac. Setv mueiz daaih Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo. Maiv maaih noic diev nyei mienh, ninh mbuo zoux nyei jauv setv mueiz daaih ninh mbuo zuqc kouv, weic zuqc ninh mbuo ganh dingc hnyouv zoux nyei jauv. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo zuangx jiu-baang mienh muoz orqc, mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang gu'nyuoz fai mbuo sienx Ziouv nyei mienh muoz-doic yiem camv norm deic-bung, yiem camv norm laangz, mbuo se hnamv mangc gaax, ih hnoi mbuo maaih noic diev nyei fai? Ih hnoi mbuo duqv zoux ei jienv Tin-Hungh nyei waac fai? Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo orqc. Mbuo longc diqv dien ziangh hoc weic nzieqc nzingx hnyouv hnamv taux Ging-Sou nyei waac. Maaih haaix nyungc dongh Singx Lingh ih hnoi donv mbuo nyei hnyouv, dongh ih hnoi Singx Lingh dongz mbuo nyei maengc, bun mbuo jangx taux liuz mv dungx ngaih, jiez sin daaih zoux ei jienv Singx Lingh hatc fai Singx Lingh mbuox mbuo zoux nyei jauv. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingx hnyouv daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Jiex daaih naaiv yie mbuo duqv hoqc hiuv taux maaih noic nyei hnyouv. Maaih noic nyei hnyouv se yiem Singx Lingh daaih. Ziouv aac, tov meih korv-lienh bun yie mbuo dauh dauh yiem naaiv baamh gen lungh ndiev mienh muoz-doic, bun yie mbuo maaih noic, bun yie mbuo maaih naaiv nyungc Singx Lingh nyei biouv. Weic naaiv tov Ziouv tengx yie mbuo nyei nza'hmien buonc, ndorm zinh nziouv hmuangx, bun yie mbuo ziangh maengc nitv fatv Ging-Sou nyei waac, bun yie mbuo caux Ziouv jiu tong, hnoi jiex hnoi caux meih jiu tong. Maiv lauh yie mbuo nyei maengc, yie mbuo nyei hnyouv ziouc maaih Singx Lingh nyei biouv gitv jienv mingh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx dauh dauh, maiv gunv yiem haaix norm dorngx, bun ninh mbuo nyei ziangh maengc haih biux mengh Yesu nyei hnyouv yiem ninh mbuo nza'hmien buonc. Maiv gunv buangh zuqc haaix nyungc seix hnyouv nyei sic, fai buangh zuqc haaix nyungc ging-borqc, buangh zuqc ga'naanh, bun yie mbuo hiuv duqv dingc naaiv deix yietc zungv nyei jauv Tin-Hungh a'hneiv bun yie mbuo hoqc hiuv, bun yie mbuo maaih hnyouv maaih noic nyei jauv. Naaic deix jauv bun yie mbuo haih ceng Ziouv. Liuz yie mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en maaih gaux yie mbuo longc yiem norm-norm ziangh hoc, yiem norm-norm yie mbuo buangh nyei jauv. Tov meih Ziouv caux yie mbuo dongh yiem. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc se nzengc mbuo naaiv. Mbuo haih jiu tong caux mbuo Iu-Mienh dienx taaih duqv nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Leiz doic gorx-youz mienh muoz daaih lauh, yie mbuo gengh jangx gauh, gorx-youz mienh muoz dauh dauh. Ziepc leiz go, liemh jeiv mbuo zorc yiem faam, maiv oix leiz mbuo mienh muoz, mv baac mbuo yaac zuqc bun. Mienh muoz liouh nyouh laanh guaax taux laanh, maiv gunv mbuo leih duqv go, hoqc hingv mbuo zoih fangx buoz. Tov Ziouv Tin-Hungh ziux gouv mienh muoz dauh dauh, maiv gunv mbuo yiem haaix ndau, duqv zipv baengh orn yiem Ziouv nyei en. Mbuo zuqc leih gorx-youz muoz-doic ziex dauh, hungh-youz gox-lunh ziex dauh, mbuo zuqc leih hnyouv gengh beuv waac. Jangx taux mienh muoz caux yie mbuo gengh leih go, weic duqv mbuo hnangv nor mbo, hnoi-hnoi haaix ndaix daaih buoz. Tov juix naaiv nzung bun taux mienh muoz, meih mbuo haih liuz nzung eix, yiem haaix oix zuqc jangx deix. Ziepc buonc leih go, fai loz laanh guaax taux laanh, tov juix naaiv nzung orn hnyouv bun yietc zungv gorx-muoz dauh dauh. Mbuo zuqc leih gorx-youz muoz-doic ziex dauh, hungh-youz gox-lunh ziex dauh, mbuo zuqc leih hnyouv gengh beuv waac. Jangx taux mienh muoz caux yie mbuo gengh leih go, weic duqv mbuo hnangv nor mbo, hnoi-hnoi haaix ndaix daaih buoz. Tov juix naaiv nzung bun Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.